Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sudena ruas nihuria na mengikuti kebaktian Minggu di bagas joroon suang songoni ruas na mengikuti kebaktian Minggu secara live streaming di bagas tabe laos sederiodo di patupa parheheon sikola Minggu di huria tahun. Adorang so tamulai perminggota tapahohoma martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Marid de mahita. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jahoba ai ibana mangenet patu sia jorgong saido pakon maahu jala asiro ham di ahu aina pujung jala nadangol do ahu hodo ale Jahoba dihalunguton rohaku ale debataku marhaposan tu hodo ahu sayunang paila ahu. Haleluya. Martangiang mahita ale amanamina di banua gijang para siroha na sumurung di sude jolma dang diolani ho anakmu nasa sadai dilehon hodo ibana humoko pami mamorsad dosa nami sahat tuhau na pinar silangi sai patogu ma rohanami asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasesaan ni dosa nami
asa unang madele hami alani dosa nami, alai asa positutu rohanami di asini roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Mared de mahita. Tabigema nagabipatik di perminggota sadarion, ima hata haporsiauta ponggol parjulu, mula ni nasa na adong. Ahu porsia di debata Jehoba, ido ama pargugo naso hatu dosan, natu mo palangit dohot tanoon. Dia do lapatan nii, oddo. Di parhatutu rohakku do adong debata natumopa nasa namanggulmit. Di toppa do dagiku marparnidaan, marparbinegian, marparnianggoan, marpakilalaan, marpadayan. Di lehod do roha tutodiku, jala di pature-ture doi saluhutna rasi rasa nuain. Akup nii dilehod do tu ahu parabiton dohot si panganon si ganup ari, ro dinasa nahasea di ahu di hanguluanon, diramoti do ahu asa unang mago, jala diodingi do ahu di parmaraan, luhut nai dang siad denggan ni parangeku manang siad jinou ni tua, tung asini rohana sa bingdoi, dohot denggan ni basana ubahen di lehon. Dibaheni tamahu pa puji-puji ibana, jala tamahu oloi na didokna, ala saluhut nai, pabualas ni rohakku di ibana, ima na tutu si tutu. Atong rap mangidugugu mahita tua dopan ni debata, laho mangulahon patik nai. Oleh Tuhan debata sepergugui mahami mangulahon naumbar tu patikmi. Amen. Mari di mahita.
Ratopoti ma dosata diadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoroham mida hamatian ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikko dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani i ubahen hupangido hami, sai sudah tima toru-torum, asa unang mangunai betu hami, sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham, sai pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Alani pangalaw siyotta do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitia di hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marid di mahita. Tuhan Yesus solangku, mengaku bidaho, Tuhan saya sonang rohani. Tajahama hatani debata, turpuk epistel diare minggu sadarion, imana tarsurat di Matius 22, mamuka sian ayat 37, sahat ro di ayat 40. Tajahama margati soring. Jadi didok Yesus ma, siha holongamu do Tuhan debatam, sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Alaidos do arganina padua honon, siha holongamu do dongami doso dirim. Ido sahatna, martua doaka natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Marid di mahita.
taha tidak koma hapor siau tai songon na hina tidak kon ni dongata sa hapor siau di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana di tubuhon ni si Maria naga begabean sia todi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni selatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tu banuatoru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate ahu porsea ditodi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging dihalak naung mate dohot dihanguluan na sora suda amen. Tabigima titing namasa di huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resat Sutoyo, Minggu 7 Maret 2020 sada. Naparjolo Gowarni Mingguta Sadarion Minggu Okuli Namar lapatan Saitongdo mangaranap mataku dopak Jehovah topik Minggu maka holongi debata napaduahon titing perbagason titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan saripeo ma panguli Riki Christian Simorakir anak ni amata El Simorakir nahinan tubuni inata de boru lumbat tobing ruas ni GKPI Simorakir Tarutung alamat Jalan Marhusa Panggabean Banjar Ginjang Tarutung Dohot Orwana Lydia Desnia Ida Masta Boru Sinaga Boruni Amata Marulam Sinaga Nahinan Tubuni Inata Nur Ambar Boru Lumbar Raja Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Sektor Kalibata Pamasumasuon hari Jumat tanggal 12 Maret 2020 sada di Gereja GKPI Simorakir Tarutung. Napatuluhon ruas nataba. Mulai sadarion Minggu 7 Maret tahun 2020 sada. Di jalo gabe ruas ni HKBP Sutoyo keluarga Robi Jansen Gultom. Dohot inatai Lora Dwinta Madelina Boru Panjaitan daftar ulang alamat Jalan Usman Harun RT 12 RW 5 Sektor Warung Sau Jakarta Timur Napapaton ruas napida mulai sadarion Minggu 7 Maret 2020 sada nunga pidahuria keluarga Boy Handi Sihombing dohot inatai Rahel Sion Ayu Boru Tarihoran dohot dua halak dakdanak pidahuria tu gereja HKBP Resort Pendidikan Distrik 10 Medan Nyonya Carolina Boru Sirait dohot dua halak dakdanak pidahuria tu gereja HKBP Resort Setia Mekar Distrik 10 Sia Bekasi napalimahon
ulang tahun pau 47 HKBP Sutoyo. Di hari Rabu 10 Maret tahun 2020 Bohoma Huriata marumur 47 tahun. Sian las ni rohata patupaotama ulang tahun ini di hari Minggu tanggal 21 Maret 2021 di ibadah pukul 10 sada WIB. Jala hobar tu hasil rapot huria pinasahat ma makobasi ulauni tu seksi parupuan ni urupan ni ruas ni huriata panitia terlapir. Napaonopon parheheon sekolah minggu. Di parheheon sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo Minggu 7 Maret 2021 di permingguan pukul 8.30 pukul 10 sada pukul 10.05 dohot pukul 10 WIB. Guru-guru sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo do makobasi ulaon ima papungupelean prokes tangiang pangodianon madokhata dohot haret taon. Napa pituhon sermon seksi parupuan. Sermon seksi parupuan HKBP Sutoyo dipatupa secara offline di hari Kamis 10 sada Maret 2021 pukul 10.30 WIB maringanan di gereja HKBP Sutoyo. Napawaluhon kebaktian bulanan paduan suara Immanuel. Paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo naing patupahon pertangyangan bulanan di hari Jumat tanggal 12 Maret 2021 maringanan di gereja HKBP Sutoyo masuk pukul 10 sia WIB. Warta cetak dohot titingomma undangan tusude anggota paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo. Jadwal belajar CD reguler. Belajar CD HKBP Sutoyo mulai bersiajar hari Sabtu pukul 10.06 sahat tu pukul 10.30 WIB. Dohot hari Minggu pukul 10.30 sahat tu pukul 10.40 WIB. Pinangido tu sude aka pelajar CD asa mangihuton jam belajar naung di totuhon. Pasapuluhon pertangyangan sektor. Hari Kamis tanggal 10 sada Maret 2021 patupaon ni huriata do pertangyangan sektor secara live streaming maringanan di gereja masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nama kasuhuton pertangyangan ini ima sektor Mayasari. Titing cetak doh titing omma undangan turua sektor Mayasari asaro tu gereja madohoti pertangyangan ini. 10 sada kebaktian online. Pinangidoma tu aka ruas na dibagasan proses rapid test manang swab asa sian bagas nama madohoti kebaktian minggu melalui online channel YouTube HKBP Sutoyo. Pasapuluh hon almanak dohot kalender HKBP. Pinangido turuas ni HKBP naso dapot almanak dohot kalender dobe tahun 2021 asa di jaloma tu situa sektor nabi khusus ruas sektor perserahan asa di jaloma di kantor gereja sian sekretaris huria. Na pasapuluh tuluhon berita habot ni roha. Nunga jumulo marujung ngolu sahalak ina ruas ni HKBP Sutoyo Mikaria Noriana Borusilaban na di hari Senin tanggal 1 Maret 2021 tutup umur 37 tahun
hinabaluhon ni amata Alex Eliezer Aritonang sian sektor perserahan. Tuhatama na mga puli sude keluarga na ditinggalhon. 14 sumbangan. Dijalo do sumbangan bunga altar sian keluarga A Pardede Boru Pasaribu sektor perserahan. Hamalateon nasida di padonganion dohot pangaramotion ni Tuhan sehat sude keluarga. Di pasu-pasu Tuhan tama napasahaton sumbangani. Laho pasikopo titingon buima tajaha di acara cetak. Songonima saha dititingta di minggu sadarion. Mardomu tu parheheon sekolah minggu di huriatta sadarion tabegema na parjolo kata sambutan na paduahon video dokumentasi sekolah minggu na patuluhonan non virtual choir sian KFC dohot na terakhir 2 siapaat. Horas madihita salukna na taholongi amang padita akadongan perhalado dohot sudah hita nabung dison khusus tu putra putri yang terbaik yang baik guru sekolah minggu di hari yang bersukacita ini parheheon sekolah minggu ini agenda setiap tahun yang dilaksanakan. Jadi molo tapa ihut-ihut setiap tahun doh di patupa parheheon sekolah minggu. Nagabi suku-suku dihita molo setiap tahun di patupa parheheon sekolah minggu adong do na boy tahilala di parheheon makna na dipatupa acara parheheon sekolah minggu i on suku-sukun tu hita terlumobi akana dua-dua temani sekolah minggu aku dipilih Tuhan jala nyambung dohot tema di minggu tasadarion maka holongi debata seguru-guru sekolah minggu ya dipilih oleh Tuhan untuk menyayangi, untuk menghormati dan untuk mengabdi kepada Tuhan. Melalui parheheon sekolah minggu ini kita mengharapkan generasi gereja khususnya HKBP harus dimulai dari sekolah minggu. Kalau anak-anak kita tidak ajari melalui sekolah minggu, tentunya nantinya dia akan kurang sayang apa itu HKBP. Oleh karena itu pesan kami kepada orang tua yang masih punya anak untuk sekolah minggu untuk selalu jangan lupa untuk membawa ke gereja, mengajak ke gereja untuk hadir aktif dalam acara atau kegiatan-kegiatan sekolah minggu. Demikian juga naposo-naposo, kalau kita lihat kebaktian di sore hari hampir 90% adalah naposo, tapi tidak ada 10% pun yang naposo itu adalah menjadi guru sekolah minggu atau memberikan perhatian kepada sekolah minggu. Melalui kebaktian parheheon sekolah minggu tanggal 7 Maret ini, kami dari Dewan Koinonia berharap kepada orang tua yang masih punya anak naposo untuk bisa berkontribusi bagaimana generasi gereja kita ini ya kita bisa bina dari awal dari dini untuk bisa mencintai HKBP dan mencintai Tuhan. Tersonima nabuhu pasatami
uji matuhata anggiat ma marhite-hite parhehel sekolah mingguon lam tarida ma jala lam mar mulia ma korni tuhata di tonga-tonga ni keluarga TB songonima poras ma dihita salukna. Shalom jemaat terkasih, selamat hari Minggu bagi kita semuanya. Dengan kami, Guru Sekolah Minggu HKBP Sutoyo, selamat datang di Berita Sekolah Minggu. Wah, Kak Devi, gak terasa ya, hampir 1 tahun adik-adik kita sekolah minggu di rumah aja. Nah, tapi Kak, adik-adik sekolah minggu kita kreatif loh. Buktinya terlihat dari aktivitas yang dikumpulkan setiap minggu. Wah, gimana tuh Kak aktivitasnya? Jemaat yang ada di sini pengen lihat juga loh. Nah, kita langsung aja ya, berikut video dari kelas Batita. Si Yesus itu harus makin bertambah jalannya, lebarnya, dan tingginya. Telah Mengasihi aku harus mau melakukan kebaikan. Anak terus Telah telah mengasihi aku Jadi aku harus mau. menolong mami. Tuhan Yesus telah mengasihi aku. Jadi anak Tuhan. Menolong mama. Yesus telah mengasihi aku kebaikan. Menolong saudara. Baikan. Dan mama Tuhan Yesus Telah Mengasihi melakukan kebaikan. Wah, keren-keren banget ya Kak adik-adik kelas Batita. Nah, video Balita juga bagus loh Kak. Mari kita lihat bersama-sama. Mengasihi
video dari kelas 1-2. Nah, selanjutnya kita lihat kompilasi foto aktivitas dari kelas 3-4. Kau dengan kasih Tuhan, ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja, ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Wah, kreatif banget ya Kak adik-adik kelas 3-4. Nah, ini sekarang kelas yang paling besar nih Kak. Sekarang mari kita saksikan video aktivitas dari kelas 5-6. Saudara-saudaraku yang kekasih, Marilah kita saling mengasihi. sebab kasih itu berasal dari Allah. Dan setiap orang yang mengasihi Lahir dari Allah dan mengenal Allah. Barang siapa tidak mengasihi, dia tidak mengenal Allah. Sebab Allah adalah kasih. Kasih itu sabar, tidak suka marah-marah. Di dalam kasih tidak ada ketakutan. Prinsipnya menyiapkan ketakutan. Ketakutan mengandung hukuman. Barang siapa takut, ia tidak sempurna di dalam kasih. Kita mengasihi Karena Allah tidak kasih kita. Sayang kepada teman seperti kasih Yesus. Oh iya Kak, gak cuma adik-adik sekolah minggunya juga loh. Kakak-kakak sekolah minggu setiap minggunya itu aktif memberikan cerita Tuhan. Nah, cerita Tuhan itu dipersiapkan kakak-kakak sekolah minggunya pada sermon online setiap hari Rabu. Berikut cuplikan pada saat sermon online-nya. Bukan sembarang pekerja, lalala, Yesusku luar biasa. Lalala, dia raja segala raja. Lalala, memanggilku menuai ladangnya, hanya anugerah semata. Lalala, aku dipakai olehnya. Lalala, sungguh amat istimewa menjadi pekerja Kristus yang mulia. Selamat datang Heon sekolah minggu dan remaja AKBP Sutoyo. Tuhan Yesus memberkati. Melalui kegiatan sekolah minggu, kami dipanggil untuk
dan dimampukan berkarya di kondisi COVID-19 turut mendukung tahun pemberdayaan partai 2021. Tetap Tetap sehat, semangat, dan bersukacita. Horas. Sungguh amat istimewa menjadi pekerja Kristus yang mulia. Nah, itu dia Kak, aktivitas dari semua kelas dan guru-guru sekolah minggu. Aktif-aktif kan meskipun hanya di rumah aja? Iya Kak, betul sekali. Nah, jemaat terkasih, hari ini adik-adik sekolah minggu merayakan Pesta Pareheon Sekolah Minggu se-HKBP tahun 2021. Benar sekali, tema yang diangkat adalah Aku Dipilih Tuhan. Tema ini diambil dari nas Alkitab, yaitu dari Yohanes 15 ayat 16. Mohon doa dan dukungannya ya untuk mama, papa, kakak, adik, dan semua jemaat terkasih. Demikian berita sekolah minggu pada hari ini. Selamat hari Minggu buat kita semuanya. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Ima dina mandohoti acara pareheon ni sekolah minggu nami. Pasu-pasu mahami Tuhan mengelola acara pareheon sedunia, loba pareheon sekolah minggu, boy lacar na sesuai tema nami, ahu dipilih Tuhan, laho pasu-pasu huhut marulaon di tengah kondisi pandemi COVID-19. Mauliate ipasahat hami tu parhalado, Gereja HKBP Stoyo na mendukung acara sekolah minggu. Saya anggiat ma acara sekolah minggu sian awal sampai ujung boy merdalan lacar.
Saya anggiat madiramoti dohot dilehon hasehaton tusude akahuria dohot natua-tua nami. Tu naposo dohot sahat tu aka dakdanak. Aka dakdanak sekolah minggu, boy terus berkarya, dohot berprestasi, mengikuti sekolah online sian jabu. Mauliate matuhan tu vaksin COVID na disiapon pamarentah. Saya boy matar salurhon secara merata tu sude aka hami rakyat Indonesia dohot bermanfaat tu aka hami sude. Anggiat di masa covidon boy hami lam sunggul tu aka pasu-pasumi Tuhan namambayan ngolunami diramoti. Hami martangia muse tu aka donganami namar sahid. Ubati nasida asa tumibu malum. Dohot dongan nami nasoboy rotu gareja sadarion asa toktong lehononmu tu nasida hahipason asa boy tu gareja raphami tu joloanon. Tuhan jolma pardosa nagodang dohami jumolo sesa dosa nami asa tama dope hami manjalo pasu-pasu nasianho di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus hami martangiang. Amin. Marede mahita laus tapasahat ma piliata sadaa dohot sadabe di bagasan las niroha. Ibadah satu
damene debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamuna kadongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus, nama dohoti parmingguan di bagas gereja nang suang songoni nang akaruas ni huria, nama dohoti parmingguan siatongan di bagas nabi, dan juga kepada anak-anak kami sekolah minggu yang mengikutinya secara live streaming dari rumah masing-masing, karena pada hari ini juga dilakukan ataupun dilaksanakan parheheon sekolah minggu khususnya di gereja HKBP Sutoyo. Tajalo mahatani debata nagabi jamita di minggu tasadarion imanani enet sian buku nisimusan apa duahon bidu 20 mamuka sian ayat sada tolhas rodi ayat 10 sada, Keluaran 20 ayat 1 sampai dengan ayat 11. Songonom madidok disi takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabi. Dungi diatur hode bata masude akahataon nin nama. Audo jahu bade batam naparwaroho siat tanomisir sian bagas perhatubananmu. Dang jadi marakup au adong de batam. Dang jadi bahenonmu diho gana-ganaan. Manang sumat-sumat dia na di banua gijang. Nang na di tanoon. Rodi na di bagasan aik na ditoro ni tano. Dang jadi ho marsobbatu nasida, manang uluan munasida. Ai audo jahoba de batam, de batapar rimas. Na mga luluhon hazahaton ni ama-ama tuakka anakna, rodi sudut patuluhon, dohot paupaton. Akka nasogoroha diau. Alai asidoro hakku diakka nama ribu-ribu, akka nama kaholong yau, akka nama ngaraduti akka patiku. Dang jadi dohononmu goarni jahoba de batam, anggosian neang niroha, ai saihon nahonatoru ni jahoba do, manang ise nama dok goarna, sian neang ni rohana. Ingot hamuma ari sabat laho pabadia hotsa. Onomari mahamumu laulaun. Jalabahenonmu nasa ulaunmu. Alayang goari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba de batamdoi. Dang jadi bahenonmu disi agia aha ulaun. Nakko manang anakmu. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, nang nasorang tuho di bagasan hutam. Ai di naonomari do di toppa Jahoba, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian maibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu Jahoba, ari paradianan nai. Jala di perbadiai ido sahatna. Dia muna kadongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus. Digoari do mingguta sadarion margoar minggu okuli. Namar lapatan say mangaranap tu Jahoba do mataku tetap terarah kepada Tuhan. Nanienet don sian Mazmur manang sian pesalmen 25 ayat 15. Napi nasahat ni par pesalmen
sahalak na porsea, di garis bawahi, sahalak na porsea na say toktong mangadupi godang ni hamaolon, godang ni godaan, godang ni parukilon, bahkan ancaman kematian. Alay say manok tong do ibana mangasahon Jehovah di bagasan ngoluna. Nagpesahalak na porsea ibana, nagpesahalak na marsihot tuadupan ni debata, tetap dia mengalami berbagai macam cobaan di dalam kehidupannya, tetapi dia tetap mengarahkan pandangan, mengarahkan matanya tertuju hanya kepada Tuhan pencipta alam semesta. Alana manang bohape dohonotta ia nguluon imangulu nasay toktong godang hamubaon di bagasanna. Tidak ada yang abadi. Dangadong na manoktong di bagasan nguluta molonwaeng lasrohata bui sajodo marsugot adupatta hamaulon. Molonwaeng hita tumatangis bui sajodo marsugot bui hita rap mekkel dohot akka dongata. Alan hidupan na gabi didok akan na porsia na parjoloy bahwa dunia ini serba berubah, mubah-ubah do anggo pertibion. Alahai holasada no naikon manang na pinangidohon na sian ganup na porsia ima parsihohoton na maradopon debata. Jalalaos ido na pinatuduhan ni Tuhan Yesus Kristus ala masuk mahita tu minggu pasyon jalaon ma naginwaran na minggu pasyon marningot taringot tu si taonon ni Tuhan Yesus. Dia menghadapi berbagai macam ancaman, tantangan dan bahkan fitnah, tetapi dia tetap bertahan dan juga mengarahkan pandangannya terhadap Babanya di surga. Dia munang kadongan di bagasan turpu kodung haruar bangsa Israel sian Misir. Gajang ni perdalanan na niadopan ni nasida sian parhatobana ni sahatu tano na jinadihon manang naginwaran na tano kanaan ragam diadopi di perdalanan na matsay gajangi. Jalalaos di bagasan perdalanan itu dipatuduhon de bata holong ni rohana maradopon bangso Israel. Nangpe say jot mangalo dopak de bata. Jala kemungkinan matong sada perenungan di bagasan ngoluta sudah sejauh manakah kita sebenarnya tunduk terhadap Tuhan. Alai tabereng makondisita nuaingon. Dan bui kita mamitori diri bahwasanya saya adalah manusia yang tidak pernah memberontak terhadap Tuhan. Yang ada ungi ate. Alana bui sajodo hatat tadang memberontak maradup debata. Alai yang go pangalahota pabahinata. Bui do memberontak tuadopan di debata. Bui sajodo dang haruar sian pamanganon mangalo maradopon debata. Alai di parange si ganupari. Bui do mangalo maradopon debata. Alani ido gabe di pasahat debata ma uhum na tunasida patik na tunasida asa di bagasan hataraturan. Di bagasan hadenggano dala hare tahun sadok ngoluni bangso. Dan itulah yang kita inginkan ate. Manang bohape rikok do aturan di nguluon, asa reta nguluon, asa tertib nguluon ate. Bahkan molon waeng adong aturan na baru sasitong na mangajari hita doi asa taratur tertib di bagasan nguluon, asa terpasidik kita manang asa terhindar sian pangotak ni namasaon. Bamulidok atong mulo naing rodu gareja ikosan sada gerbang do jolo diukur suhu tubuh unang atong adong napajako-jakohon ate. Ay manang bohape manang dia pedo honotta ima jo na tadalaton. Datung naroharohani parhaladui, datung naroharohani paditay, datung naroharohani uluan ni huriyay. Asa songon na jago hagawibe sutoyo ikon ukur suhu tubuh jo daong. Mulai ko didok mamakai masker bay pakai masulot tong ade. Unang gabi adong alasan sesakin na bajijol modak sesak karua tong kuy tauton.
Unang gabi hera jago ate. Tumagod do na jago daripada napajago-jagohon ate. Mulo na jago anggoy nga mantapi. Alayang ko napajago-jagohon dangadong jago ni. Buhadi dok. Ay sarupa doy mulo na malo memang malo doy. Alay mulo na pamalo-malohon nga binotoy manang nasungod dia. Contoh na mulo na malo takas doy makatay jala ulo mabigesaran jala ulo majalo na didongan na iro na malo. Alayang ko na pamalo-malohon dakke mabigidongan na si jogal baut si jogal rukung manak tudio dak terpakai laos manang bohabe dok kamu. Kemanapun ini tidak akan pernah alana huingot do petik sikola danak orang yang menjadi atau orang yang akan menjadi pemimpin adalah orang yang mau dipimpin ate. Anggo suboy do aturon laos manang buhay bay dang nalahuboy gabi mangaturi. Jadi tay hutum maju aturan ni. Hudul unak pala pa jonokku ninna rupa ni. Tukpe kay berupa ni nasa jabu hita di jabu tabi. Bejabu mahita jonok-jonok. Anggoy sojo baunang jo. Alana buido patiru-turun di donga ni. Bawa sebagai bawa se jonok-jonokin na. Dimulong na pa jonok kui itori pa bereng majo. Lubi se sametre itori iparakak majo tokudul nai. Ade. Ayong go bereng na pa jonok-jonokku. Daku boto naunggo nang nahinatan nai naroha do sipata ade. Ikuti aturan. Dan itu memang Tuhan Allah memberikan hukum kepada mereka. Jala adong tolu hal nabi nain ni debata hukum moral yang berisi peraturan-peraturan Allah bagi umatnya untuk hidup kudus. Ikon bariado bangsa ni debata. Dan hukum perdata yang berisi hukum sosial masyarakat bangsa Israel. Dan yang ketiga hukum upacara yang memaparkan tentang bentuk upacara penyembahan kepada umat yang percaya kepada Allah. Termasuk tentang korban persembahan. Jadi persobao nape maratur do. Dang gabe silomo-lomo laho martangi yang. Dang gabe silomo-lomo laho patupahon peribadahan. Unang gabe adong rupani nama dok. Songon na cocok do. Songono peribadahan bah. Binaim majo songono. Daom. Itu ben na gabe adong tata ibadah. Puasa di dok tata ibadah. Supaya tertib dalam hal beribadah. Karena beribadah tidak sesuka hati. Alai ikon mangihuton aturan naung dibahin. Jala memang di pasahat pe uhumot tu bangsona dalam hubungan perjanjian yang dibuat dengan umat di mana telah dan akan menepati janji. Jala di bagasan na adong do naung jinajihon ni debata ima mama sumasu. Madongani mangaramoti jala memelihara sude nasa pernguluan ni bangsoi. Umat harus merespon dengan relasi ate. Dang tabuda bah molonunga adong perhatian ni dongat tuiba alai paula sobinoto hacik doroha hatabata madok hacik tangan mulak majalo hacitan tangan mulak mangaleon nakpiadong dongam museno yang madoki hacik tangan mulak majalo tabu tangan mulak mangaleon alana dang boru na dibain nato elana memang mulo ni leon to gabi tabbero pengeluaran itu alani do ban nagawirong dongat cipata laho marsileho lehe pulu do basa-basi ate julo mangako enna adang be enna alayang go basarona tuani mah naong moru enna ayo to jala mulo akka sangkatan nami di hutan nami julo mangak ko mulin na tuiba mako mulin na anggo iba mangalusi ngani dok be ada na doi aterningom ma ay sotong gabi basa-basi dah anok kapirang ungwang nga mangani iba muse gabi garuk-garuk iwana ay waro pa no manggararot sa inna mamuse kan mata hudok main na muse. Tetapi itulah kenyataannya ketika ada yang memberikan sesuatu kepada kita tetapi kita tidak memberikan respon terhadap dia, itu sungguh alangkah tidak baik. Alan itu rikot do mabahin respon, rikot do mabahin alus, rikot do mabahin tanggapan. Walaupun itu sebenarnya mungkin tanggapan tidak akan sesuai dengan yang diinginkan, tetapi itu begitu penting ate. Alani bani ajaran mahita dah, mulu adong nasuku-sukun alusad do ate.
dak songon na ridongan suku-suku ni mana dak sia lusa ni inna rupani daung mulong na suku-sukun alusad do itu dah aitung macai dak tawo perasaan aung na suku-sukun alai daung na mangalusi contoh nan waeng rupani di Jabu mak ai si panganon nison inna hamu rupani Jabu daung na mangalusi si panganon nison seningur rupani daung na mangalusi baujung nga dohono do aung gojol meja won gabe ningun naman no ay song mengelusi. Jadi kalau Allah sudah memberikan pemeliharaannya di dalam kehidupan kita, kita harus meresponnya di dalam kehidupan kita juga. Allah ni iduk gabe adong madidok kesetiaan dan ketaatan berdasar kepada kemurahan Allah. Naung paluahom ganuk jolma jala di padan nai baru nunga di pasipul manang didok Tuhan Yesus ima turpuk epistel nakin siha holongan mudo Tuhan debatam sian nasa ati-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu dan dengan segenap kekuatanmu. Nanaing dohonon na marhite-hite turpuk di bagasan sadarion ima. Bagaimana kita membuat bahwa Allah itu adalah yang utama di dalam kehidupan kita. Dan ini menekankan keutamaan daripada Allah di dalam kehidupan. Allah memang didok idona paruarhon siatano parhatubanan. Dan itu yang memberikan kepada kita kelepasan dari dosa. Mulo danak nakaning madok Allah ni holong ni debata karena kasih Allah dan juga tema perheheon sekolah minggu bukan kamu yang memilih aku tetapi akulah yang memilih kamu itu tahe guru sekolah minggu itu ya tu sihamu doh tabadak adik biarangnya tu sihamu basi gabi longak kamu rupani senin nahamu budi itu tahe baru sesongon neragu kamu ido tong ido nahamu nak pula senen nahamu buti ido nin nahamu bukan kamu yang memilih tetapi aku nomor lepatan jumolo dari Batama buat sada tindakan di bagasan nguluni jolma dia berperan aktif di dalam kehidupan manusia alanido bahin nagabe didok dan jadi marakup au adong de Batam. Allah tidak menginginkan bangsanya menganut politeisme, menganut banyak Tuhan. Jala ido nasahat rodi sadarion. Ibadah harus ditujukan kepada Tuhan. Doa harus ditujukan kepada Tuhan. Moloromar soba di bagasan tikion, molomar minggu hita di bagasan tikion, molomar minggu hita saunari, semuanya harus memusatkan diri kepada Tuhan. Dan pola rikot memusatkan diri, tuise namar tugas di bagasan tikii. Alana molo berpusat tu namar tugas itu akan alomo rohana, saipa puji-pujiom mana di bagasan rohana, jago do para gedaubah. Tadado na burjonin na alay na ju rohana dohonon na do pajago-jago humay itorisi may harwa indaw na do mardusay jago do parjami daw ba alay kurang jagoy mana tong pasahaton anggo berpusat tuna berhubas pusatnya harus kepada Allah. Jalan di bagasan ni itu tidak ada boleh penyembahan doa permohonan berkat Allah kepada ilah lain. Roh-roh orang mati, seseorang yang mau lebihi kelebihan ataupun jabatan dan tidak boleh untuk menambah selain daripada Allah. Ai debata jahuba do nagabe haroruan ni hagogon. Debata jahuba do nagabe haroruan ni pasu-pasu. Debata jahuba do nagabe haroruan ni pangurupion tu ganup halak na porsea jala dang jadi bahenonmu diho gana-ganaan. Allah tidak menginginkan dan tidak menyukai hal-hal lain, benda-benda lain, Allah-Allah lain yang menggantikan keutamaannya dalam kehidupan umat
manusia. Narikot unang gabiadong na manggugai haporsiaw ni jolma. Mulu adong jolma, manang mulu adong nama dok, banyak berhala modern sekarang ninna, marhiti-hiti akka benda dohot lain akkana asing, tetapi saya melihat dari versi yang berbeda. So tungga menaung diri dan onwaing di pardebatahut jolma. Dang holan songon nadidok nai gadget, uang, materi, jabatan, tidak hanya itu lagi. Tetapi jangan-jangan ada manusia yang sudah mendewakan dirinya sehingga dia menjadi orang yang selalu ingin didengar. Saya holan naing lomona, saya holan naik katana, manat-manat, atik tungadong noaik songoni akan atoras di tongani bagas. Mula makatai ikut sudesip dang bui mangalo. Manat-manat sotung gaweadong noaing mendominasi di tonga-tongani keluarga, baik itu istri ataupun suami ate. Holan naing lomona rupani say babige-bagion, sehingga dia merasa dewa di dalam rumah tersebut, sehingga dia merasa dewa di dalam persekutuan tersebut, sehingga ketika apa yang dia katakan tidak didengarkan dan apalagi tidak dilakukan, barang binotobe muruk-muruk sahatu si barbar lusung di babua-bua. Hawas, hati-hati, karena bisa saja sekarang manusia mencuri kemuliaan nama Tuhan. Banyak sekarang manusia yang mengatasnamakan Tuhan tetapi dia melakukan penipuan. Banyak sekarang manusia mengatasnamakan doa tetapi dia juga melakukan praktek-praktek untuk menghancurkan kehidupan orang. Alani ido ahado haroa gana-ganan di bagasan ngoluta ima na manggugai haporsiaon di jolma. Dabuiro nuaingon gabi gudang na manggugai rohan ang haporsiaon ni jolma. Si pata sopolin be mar haporsiaon doho martuhan. Alanung nga gabi mangay tudiri haporsiaon nai. Jala bahkan olo untuk berkampanye asa maka tidak kon nanidok nai tikos. Kebenaran hanya ada di dalam Tuhan. Jangan paksakan apa yang ada di dalam benak kita selalu dapat diterima oleh orang lain. Dan saya pun demikian. Daksai dohonokku ahana hudok sude hatakku gabe ihut tonon didongakku. Saya hanya sumbang saran, kalau diterima mau liate alai molo so di jalope datung gabe dohonokku dak sekosamu dak nenggak kamu pergawus dohamu perdosa dohamu. Tidak ada alasan manusia untuk menuding sesamanya. Apalagi noaingon di parheheon di sekolah minggu sotung tajarah tua kaya nakonna tua anak kota si songoni. Kita mau membangun mereka menjadi generasi penerus. Kita mau membangun mereka menjadi orang-orang yang takut akan Tuhan, bukan orang yang takut kepada guru sekolah minggu, bukan orang yang takut kepada bapaknya, bukan orang yang takut kepada orang di atas daripada dirinya, tetapi takut kepada Tuhan. Karena banyak manusia ingin menjadi pusat perhatian pada saat sekarang ini, dan itu sudah masuk ke dalam gereja ate. Jaladang jadi dohononmu gorni jahuba debatan nama Allah bukan sekedar nama. Di balik nama Allah itu kita tahu mengenal sifat dan karakter kuasa dan kasih-Nya. Nama Allah harus dikuduskan dan dihormati oleh umatnya, dalam artian nama Allah tidak boleh dipakai untuk menyatakan sesuatu yang tidak benar atau mencari keuntungan. Dalam perjanjian lama banyak nabi-nabi palsu memakai nama Tuhan untuk meraup keuntungan kepada diri mereka sendiri. Jala ingot hamu sayu mura donanidok niaka nabi palsu. Dan memang kenyataan juga lebih murah yang palsu daripada yang ori, ya bukan? Itu dah. Alanana ori holan sada jenis do. Alaina palsu banyak KW1, KW2. Iya, beda dah. Sampai tu KW 200 pia dong do. Ade. Holan dipakai ponggol, itu dah.
Holan dipakai, contohna adong ma manang na hamay, manang na pulpen, ate, mulu na asli doi mana ori, dia akan abadi. Manak sui dohonon sesuai dengan umurnya. Alay yang go nakawi do, baholan dipakai buti ngay tordak casbe, ujung ngay sapaton. Ingot tamu, biasanya yang palsu akan dibuang. Nakpe perjulu dihahulongi, nakpe jumulo dihahulongi, perjulu dihahulongi, ala songon namura. Tetapi akhirnya akan dibuang. Holongi pe songon ido, molo holong namar babuak do, satu kidoi, ala itu kinai, ibolok kodoi, manat mahita disi. Jala di Jeremia 14 ayat 14 takas doi taringot tu panurirang pargagap. Jala di bagasan padan nai baru pe takas do ima kisah-kisah dari anak Skewa dalam Kisah Para Rasul 19. Nama Allah bukan hanya nama yang harus diucapkan dalam kata dan mulut tanpa pengakuan dari hati dan yang nyata. Sehingga saya pernah mengkhotbahkan itu juga. Hati-hati tentang penggunaan nama Tuhan. Namurado naing jol mamadokon puji Tuhan nina. Buhado naik tu puji Tuhan onin narohado. Ayalana ulu do holan alani latah madok puji Tuhan. Dia sebenarnya tidak dari dalam hatinya. Jala unang di parmeam-meam demi Tuhan nagudangan naik jolma nalumor rohana madok songoni. Jala merjanji bersumpah dalam nama Tuhan. Jalan namang ihud di dok ingot hamuma ari sabat pabadia hoca. Sabat mengingatkan kita juga bahwa kita adalah milik Allah yang harus memusatkan dan memberi diri mengabdi dan melayaninya. Jika hari Sabat bagi Israel mengingatkan mereka tentang pembebasan dari Mesir, hari Sabat bagi orang yang percaya, ima napaluaho kita sian parhatubanan ni dosa, nama bahen hita Tuhan matian sasitongna, naing manat so tung unang holan so mulaulaun tarajumi napabadiahon ari Sabat. Adong dosongon irupani, ikut badiado bainos sabaton. Alani hiado didok tikisi kola minggu tidak boleh melakukan apa-apa ninna. Ujungna ala kebetulan hari libur dosa dari badak pola rupani merminggu pedang hudul makarizuna holan namaranganangan sian manugut sahat rodi botari. Nangina nidokna babadiahon hari Sabat mengingat segala apa yang dilakukan di dalam kehidupan kita. So tunggapi kesempatan merdelani. Airong dozol mano yang memilih hari Minggu gabe hari lahu merdelani. Nah, adang merminggu hamu ningur rupani. Bah, live streaming gua ay merminggu. Ay sambil mermobil penoy ngawi merminggu inna. Om mano yang alasan nizol mauda live streaming on. Ade. Toho don waeng naroha. Saya bukan mau mencurigai ya. Tetapi saya mau mengingatkan saja, jangan hanya sebatas live streaming inna. Ayo lu do noeng live streaming jolma alani di dia pe ngabui mengakses ade. HP di lapo tua gue mana huhu live streaming. Inna buti. Ayah hadu inna. Pertanyaan di gereja nami saya nalai saya hu idor gue itu no rupane. Ay dia do tikos be ade. Itu dah menghususkan bagi Tuhan. Ala nido molo di dokter rupani marhitik tik dah molo neng mengikuti live streaming denggam di parade dirina hudul dengan dijabuna martangiang datung ngagawi merdalan-dalan nate hu meti rupani handphone no si merdalani mana ayahane bereng minna live streaming sang gereja nami pare sekolah minggu nuaingin namuse taksongoni nate tetapi menghususkan diri bagi Tuhan dan demikian kita harus mengasihi Allah di dalam kehidupan kita. Jala idon nagin warana makaholongi de batasian nasa ngoluta molon waing markuar minggu okuli paingoton hita laho mengevaluasi tu dia dosa sitong na arah ni perngoluot tahun. Apakah hanya kepada kekuatan kita yang terbatas? Apakah hanya kepada harta duniawi? Apakah kepada kenikmatan yang ditawarkan oleh dunia ini? Saya tidak mengatakan bahwa itu bukan perlu. Alai rikot doi, alayadong dopenarumikot siani.
halak nalumoak do hita hamuak kamang do tamuak kainang mulo seholan martangyangi hita ledak takarikot ton ngulu siganupari baluak dui betong dah ngamale alay dang ipikiri lah mga luluy si panganon na seholan na martangyangi karizuna bahalak naloa ko dui dah ate alay nanaing beringut tarupani jangan hanya mengandalkan itu. Molo huaso, dohot posisi jabatan kepemilikan, sifatnya sementara, yang pada akhirnya semuanya sia-sia. Jikalau iman dan hidup mau terfokus kepada Tuhan, pasahat dalam mutu Jehovah. Artinya bahwa seluruh harapan, keinginan, rencana harus tertuju kepada Tuhan. Sukacita, bahkan di saat beban hidup menimpa. Pergumulan menghadang, cobaan datang menerpa, duka silih berganti, akka parsahiton manang AHP na di bagasan ngulut tahun, alay tongma tapasahat mengarah bahwa perhentian kita yang sebenarnya adalah Kristus. Ido sabatta, disido perhentiatta, jalangolu natoktong mengarah tu debata itu akan dipengaruhi oleh hubungan yang intim, yang baik. Tanpa relasi yang baik dengan Tuhan, tidak akan mampu merasakan dan mengakui bagaimana besar dan luar biasanya kasih Tuhan. Dang boto onni songo dia holong ne debatana sasitongna mulo dangadong parsihohotonna molo dangadong hubunganna najonok maradupon debata. Karena bisa saja orang memiliki hubungan dengan Tuhan tetapi tidak erat. Bisa saja orang mengatakan bahwa dia adalah Kristen tetapi dia masih bisa terlepas dari Tuhan. Dang holan alana di KTP hita Kristen gabidohonom majonok hita tu debata. Tidak. Dang holan alana saijo mahita martangiang gabidohonom ma jonok tu debata. Tidak. Alai ikut diuji do nang hapor siauni. Molo didok dia kaminggu nasalpu beriman, tetapi itu juga iman harus diuji. Jala memang omma naikon parwahonota. Perenungan manoeng di hitaon, apalagi di masa pandemi COVID-10 siaon. Karena dikatakan semuanya serba di rumah ninna. Toho don waik tutuin narohama. Alana gudang don waing jolma dengan alasan tidak datang ke gereja, maaf ate. Evaluasi dotong. Dengan alasan COVID menghindari kerumunan ninna. Ala itu pesta naringgasan ate. Tunamoding naringgasan manotori muse sapiluja duisi rupa nih marnonangi dope muse hapi itu gereja paling lama 2 jam ipi bandabu ipi hitan no 2 jam malah na pareho cikola minggu do anggo somal na sada 1/2 jam do hita alai di pesta marjom-jom tidak menjadi masalah alai rotu gereja ai sedia hamu basa rakya hamu rotu gereja nih ai mada halani kopiton mabi riba song non ninna ala itu pesta do narehaya matau ninna roha i pesta dango karo kopit hola di gereja do kopit inna roha ma hati ya mudah-mudahan evaluasi saya ini pengamatan saya daku boto manang nai parwaho kamu hati au sehu parwaho do pembola memang natutudu mana mabiar batu dia be unang laut tom unak tu pesta lau ala itu gereja dang rau. Saya bukan mau mengatakan dia tidak beribadah dari rumah. Dia mungkin beribadah dari rumah. Saunare rai begitu tong jami tahun. Ate. Alai jujur idat tong. Aidang di halomoho debata akajol mana margelok-gelok rohana. Ingot di turpuk tanakin adong do rimas ni debata. So tung gabi taperalat nama saon gabi dang mabahen hubungat tadoh debata denggan. Jika memang karena takut, ya biarlah dia melakukan kegiatannya semuanya dari rumah. Idot tonggah. Ikut jujur do ikut adil lo tong.
Mulutu di bata mabiar iba covid. Alai mulutu merdelani dang mabiar covid ate. Mulutu pesta dang mabiar covid. Alana sayulu daw lautu pesta hubereng pinay pestai sona songono jarak ngada ate. Jujur mah hamu aja husukun songono jarak ngada di pestai. Daw. Arung musiru na masih haulan ate. Alanga dak nga biar dak tartaun na biharosi holla ala lilin nagpajupang. Manang na dia pita hodohonon na covid tinda ihaul bungsi kan. Masyuma musi amang tahe naroha. Habi iba nga si mabir majalang pa iba mabir. Ay ngan panghidup. Jadi au naneng madok kita evaluasi lah dulu. Jujur mah kita taringot tu si. Satabi rupani mulong tersinggung taringot tu si. Basilah kama unang may tuntu tahu ade. Tu di batama iba buah. Songna macam-macam bobat ditasihani Tuhan. Dang bujo pilti kombo pinggol lai. Baru may piltikan non. Saya akan tanggung itu. Alai ikon jujur dohi tataringot tu si. Alana berhubungan tu nababaria honari minggu. Menghususkan hari untuk Tuhan. Karena dia adalah perhentian kita. Dihamuna bukan keadaan yang mempengaruhi kesetiaan dan ketaatan kita untuk tetap mengasihi Allah. Alana keadaan bisa berubah-ubah song natadok nak kaning. Datung mulo ditikilas roha gabe dengkam hubungan di batu debata. Mulo solas roha gabe surengkan. Tetapi kasih Allah yang telah kita terima dan rasakan membuat kita tangguh dalam iman dan pengharapan kepadanya. Akan asai tok tong mangaranap matana dopak Jehovah. Tung nasubui doi munggil. Holan alan yakana masa di humaliangna. Manang dia penamasai songon Kristus nasai marsiho di bagasan si taunon na parukilon na nang hamatian na dia bergumul dan berdoa. Namun na terbaik Tuhan laluhon mapanginumonon tetapi dia tetap tangguh di dalam hal itu. Dia tidak menjadi orang cengeng dan tidak menjadi orang yang lebay. Ate unang pacengeku nang hitape, unang pagudaku nang keluhape. Maaf. Tetapi kita harus menjadi orang yang tangguh dan saya yakin orang Kristen adalah manusia-manusia yang tangguh. Tentu harus mengikuti aturan-aturan yang ada di dalam kehidupan kita. Alana ido ubbahen na dilehon patik uhum asabui takas mangihutton na diaturhon ni debata. Naeng songonido nang mulut tawon. Mengasihi Allah biarlah tetap kita lakukan melalui perbuatan kita. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan di pasahat rohanami tu adopanmu di bagasan minggu sadarion alanunggah hutang ihok kami hatam natoktong paingot tok kami makkaholong iho sian nasa roha sian nasa gugu dohot sian nasa pikiran nami Allah naung jumulo hupakilalaho kami holong ni roham ali debata pargugui hami di sadok perdalanan ningoluon asa unang marhite-hite akka hamaolon na huadupi hami gabi marsidaliak kami ali Tuhan laho marsihohot di bagasan holong mi alai manang aha penamasa si taonon parukilon nang ragam niaka nama bahek kami ganggu dang tahu mangabati hami marsihohot di bagasakko atong Tuhan saha diho mangulo namion jalaramotan mo ma nang saluhut hami mangasahon Kristus Yesus calo tangyang dohot pangiduan nami. Amin. Huhut mata pasahat peliata mared mahida.
di nama kita. Nama Saka Yubuki
yakum mapiliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sauliba sana mauliutus. Upasahat kami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para siyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliyati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, saya binarbadia maguarmu, saya roma harajaunmu, saya saut malomon ni roham di banua atau ngausongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluat ciapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hoto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasat dame jala jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Dihangunak kamanami nanami sude ruas nehuriatta namadohoti parmingguon di pukul 10 sada na dibagas garejaon nang nadi tonga-tonga ni bagasta ganup mersada-sada sian hami namakubasi pasahatan nami matabi tuhita saluhutna selamat hari Minggu madihita tuhat tama nama masu-masu horas mak.